Iba pang bagay sa birhen na panambitan. Sinimbag ka araman ng Diyos na makakamhan. Iniyo ang tinudan. Marian sa imong ulay, nadangog ko gabos niya. Day mahimog pasundon na ikayong magadan. Anaki mo an mabubuhay. Day napupugol baga sa makitang pagtios ka. Rupan sakit niya kaya ang labi ka ugma. Nasa iyong magdusa. Mariday ko magkuyog kan sa imo hagad na sayo. Dunay sukat mapasibog ang aki mo na magtios. Tubos na sala nin gabos. Siya yung kaniguan na magtios na magadan. Sa pagka siya lamang ang nagngako na sa kasalan. Ning tawo kay ning kanaban. Taiban aki mo makaumay kang anggot ko. Sa mga lolong na tao siyang bulang na totoo. Sa mga sala sa mundo. Maria si mong arugan ang sakripisyo ni Abraham. Sa pagsunod niya lamang sangad kong pagbuot man, si Isaac ay pupugutan. Iyon naman ang hangad ko na pagbuot ko sa imo. Mabalukat ang tao magti